Киләһе ҡотлау күгәрсен Тәүәкән ауылына юллана. Ҡәҙерле ҡыҙыбыҙ, туғаныбыҙ, апайыбыҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ, Илмира Мансурованы 35 яшы менән ҡотлайбыҙ дип башлана тәбрик һүҙҙәре. Илмира Алтынғужа ҡыҙы 1985 йылдың 21 сентябрендә Күгәрсен районы Тәүәкән ауылында Алтынғужа һәм Шәкирә Ғафаровтар ғаиләһендә 5-нче бала, төпсөк сабый булып дөньяга килә. 3 ағаһы һәм 1 апаһына иркәләнеп үҫкән ҡыҙ. Әсәһе Шәкирә абруйлы уҡытыусы, мәктәптә рус теле һәм әҙәбиәте дәрестәрен бирә. Илмира Алтынғужа ҡыҙы ла Салауат педагогия колледжына уҡырға инә. Һуңынан Башҡорт дәүләт педагогия университетында белем үҙләштерә. Башҡорт дәүләт аграр университеты китапханаһында эшләй. 2012 йылда Мәләүез егете Мансуров Фәнүргә кейәүгә сығып, матур итеп гөрләтеп туй үткәрәләр. 2 ҡыҙҙары Регина һәм Әминәгә ғүмер биреп, итәғәтле, тәртипле тәрбиә бирәләр. Әлеге көндә тыуған ауылы Тәүәкәндә тормош көтәләр. Ҡәҙерле беҙ, ғүмер иртәләреңде бәхеттә, балалар ҡыуанысында, матур уйҙар һәм яҡты өмөттәр менән һау-сәләмәт булып, бергә-бергә ҡаршыларға яҙһын. Теләктәрең уң, барыр юлдарың оҙон, туасаҡ таңдарың һәр ваҡыт нурлы, тормош күгең аяҙ булһын. Тыуған көнөң кеүек йәмле булһын йәшәр йылдарыңдың ағышы. Дәрт дарманлы булһын хыялыңдың йәшәр өсөн ҡанат ҡағышы. Ғүмер юлдарыңа аҡ нур һипһен, тыуыр таңдарыңдың балҡышы. Томбойоҡлы күңел күлдәреңдең йәшә булып гүзәл аҡҡышы. Яҡын кешебеҙгә һөйөнөстәргә тулы бәхетле ғүмер, ҡаҡшамаҫлыҡлы һаулыҡ, бағлаған өмөттәренең тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Йөрәгенән дәрт дарман, беләгенән көс ғәйрәт ҡайтмаһын. Яҡты уй хыялдар, киләсәккә ышаныс, күңел бөтөнлөгө менән артабанда ғүмер үрҙәренә артылырға яҙһын тип ҡотлау теләктәрен әсәһе Шәкирә, ағалары, еңгәләре, апаһы, еҙнәһе, уларҙың балалары, тормош иптәше Фәнүр һәм ҡыҙҙары Регина менән Әминәкә еткерә. Хөрмәтле Илмира Алтынғужа ҡыҙы Мансурова, йылмайыу һиңә килешә, йылмай әле тағы бер, йөҙөң һәр саҡ яҡты булһын, йырлап үтһен ул ғүмер. Йылмайыуың бүләк булһын, һәр саҡ ысын күңелдән, бәхет йәшегенә тамһын, йондоҙлы күҙҙәреңдән. Басқан эҙҙәреңә һоҡланаһындар, йөрөгән ерҙәреңдә таң ҡалһындар. Изгелек, игелек ҡылғандар тип һөйләһен һинең хаҡта тыуғандарың. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Буйы килгән, төҫө килгән тиһендәр, йөҙө яҡты, һүҙе татлы тиһендәр. Ҡулдарымдан алтын тама күрһендәр, күрһендәр ҙә кем икәнен белһендәр. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Күтәрмәҫтә яуырлыҡҡа юлыҡма, йондарымда яҡындарың онотма. Йәштәргә алыштырғыһыҙ йәшәле, гел йәш булып, гел йәшәреп йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып, йәшәлә, йәшәле.
яшәрсең күсең булып яшәлә яшәле гаиләң тату булып дөньяң матур булып күңелең шатлык менән тулып яшәле яшәле көтәр кешең булып һөйгән эшең булып яшәрсең күсең булып яшәле яшәле гаиләң тату булып дөньяң матур булып күңелең шатлык менән тулып яшәле яшәле